А благаслаўлёны Бог наш, Айцец і Сын, і Святы Дух, цяпер і ва ўсе часы на векі вечныя. Слава Табе, Божа наш, слава Табе, Уладару Нябесны, Цешыцелю, Дух истины, что всюду присутствуешь и наполняешь, скарбницу добра и пустодатель, приди, вселися нас, очисти нас всякого злого, ратуй добрый дух наш, святый Боже, святый наш, святый наш народ, не помилуй нас. Святый Боже, святый наш, святый наш народ, не помилуй нас. Святый Боже, святый наш, святый наш народ, не помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь на веки вечные. Аминь. Найсвятейшая Троица, змилуйся над нами, Господи, очисти провину нашу, Владару, выбрать праве нашу, спаси, наведай нашу, и оздорови немощь нашу, едино Твое, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь на веки вечные. Аминь. Ойча наш нябесны, хай свяціцца імя Тваё, прыйдзе валадарства Тваё, да будзе воля Твая, як на небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і выбач нам правіну нашу, як і мы выбачаем вінаватым перад намі. І не дай нас у спакусу, але ратуй нас ад ліхога. Бо Тваё Бо Тваё ёсць уладарства, сіла і слава Айца і Сына, Святога Духа, цяпер і паўсякчас і на векі вечныя. Госпадзі, памілуй, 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 Госпадзі, памілуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь на весь час и веки вечные. Аминь. Прыйдзіце, паклонімся Уладару нашаму Богу, прыйдзіце, паклонімся і ўпадзём перад Хрыстом, Уладаром Богам нашым, прыйдзіце, паклонімся і ўпадзём перад Хрыстом, Уладаром і Богам нашым. Змілуйся над намі, Божа, паводле ласкі Сваёй, дзеля вялікага міласэрдзя Свайго, выбач бяспраўе маё, абмый мяне ўсяго ад правінаў маіх і ачысці мяне ад грэху майго, бо сваё бяспраўе я ведаю, і мой грэх усяжа перада мною, перад Табою адным я зграшыў, і благое ў вачах Тваіх чыніў, так што Ты справядлівы ў слове сваім і беззаганны ў судзе сваім. Божа, ў бяспраўі я радзіўся, і ў грэху маці мая зачала мяне. Вось Ты жывеш праўдай унутры, і схаваную мудрасць аб'явіў мне, ачысці мяне ізопам, і буду чысты, абмый мяне, і буду бялейшы за снег, дай мне пачуць радасць і вясёласць, няхай весяляцца косці, Табою пакрышаныя. Сэрца чыстае ствары ўва мне, Божа, і дух моцны абнаві ўва мне. Не адхіні мяне ад аблічча Свайго, Твайго Духа Святога не адбірай ад мяне. Вярні мне радасць Твайго ратунку і падмацуй мяне сваім свабодным духам. Буду навучаць адступнікаў шляхоў Тваіх, і грэшнікаў буду вяртацца да Цябе. Вызваль мяне ад крывавай помсты, о Божа, Божа майго ратунку, і пяць будзе язык мой справядлівасць Тваю. Адчыні вусны мае, Госпадзі, вусны мае прагалосяць хвалу Тваю, бо Ты не хочаш крывавых ахвяраў. Я даў бы ўсепаленне, але Табе не будзе прыемна ахвяра Богу, дух зломлены, зломлены пакорным сэрцам, о Божа. Ты не пагарджаеш. Дабро ўчыні Сыёну з ласкі Твае, пабудуй сцены Іерусаліму, тады Ты ласкава прымеш ахвяру праўды, усепаленне і агніцкія аброкі. Тады пакладуць цялят на ахвярнік Твой. Хто хвалею марскою пакрыў быў калісьці прыгнатальніка мучыцеля, таго дзеці ўратаваных пад зямлю скрылі, і мы, як тыя дзевы, удзячна заспяваем Госпаду, слаўна бо Слава праславімся. Табе, Божа наш, слава Табе, Госпадзі, Божа мой, спеўлю пахаванне Тваёй песні, не спяваю Табе, Ты пахавінамі сваімі ўваход да жыцця мне адчыніў, смерці сваю смерць і пекла мертвію. Слава Табе, Божа наш, слава Табе, гары на престоле ўнізе магіле бачыш Цябе, усё нябеснае, зямное, Збаўца мой. Дзівілася смерці Тваёй, бо па-над разуменне было тое, што Ты зрабіўся мёртвым чалавекалюбча. Слава Табе, Божа, слава Табе. Сваёю славаю ўсё выканаць зайшоў Ты з глыбіні зямлі, ад Цябе не спалохалася прырода мая, што Ад Адама і пахаваны Ты мяне, згінуўшы, аднаўляеш. Чалавекалюбча Цябе. Цябе, што на водах усю зямлю павесіў без апоры тварэнне, як бачыла, што вісіш на Галгофе, і вельмі спалохаўшыся, праняйна ўсклікаючы: «Няма святога апрача Цябе, Госпадзе, слава Табе, Божа наш, слава Табе». Многімі знакамі вясціў Ты паховіны свае, а сёння гэтую таямніцу адкрыта, як Бог паказаў Уладару, каб і тыя ў пекле ўсклікалі: «Няма святога апроч Табе, Госпадзе, слава Табе, Божа наш, слава Табе». Жаўнеры, што вартавалі ля магілы Тваёй, ратаўнік, упалі, як мёртвыя, ад ззяння анёла, што з'явіўся, абвесціў жанчынам міраносіцам пра Тваё ўваскрасенне, славім Цябе, пераможца тлення, прыпадаем да Цябе, што з мёртвых уваскрос, адзінага Бога нашага. Спявайце чацвёртую песню. Пойце. На крыжу Твая воскія пакутамі прадбачыў Авакум, і жаху да Цябе гукаў, Ты знішчыў уладу магутную. Госпадзе, калі зайшло да тых, што ў пекле, як усемагутны, слава Табе, Божа. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, седмый день днесь, освятил еси Его же древле, благословил еси упокоением дев, приведши бо всяческим ини, обновляющий бодрствуя, спаси мой и назидая. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, силу лучшего, победившего Тебе, от плоти душа Твоя, разделися растерзающий, бо обоя узы смерти и ада слове державою Твоею. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, ад слове, стрев Тя огорчися, човек зра, обожена, уязвлена ранами и все следнее страшным же зраком погибе. Пятая песня, пойте. Побачивши светлое вечерное благословение Твоего, Христе, что милостивно явилося, Исаия ночи именуючи, скликал воскреснуть мертвые, и встанут те, что в могилах, и все земные утешатся. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, новотворивши знамение Создателю, персень быви, пшеница и гроб, являют еже в Тебе слове, таинство богообразный, бо советник Тебе, росшо свет образует Тебе велепно, новотворящего мя. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, смертью смертной погребением тленное, прилагающий нетленно творивший, бо боголепно бессмертно творя приятие, плоть бо Твоя истления, не види владыко, ниже душа Твоя в аде страннолепно оставлена быть. Слава Тебе, Боже, слава Тебе, и на небрачная прошед и прободен ребра свидетелю мой, из нея судився обновление, е вино Адам бы уснул паче естества снов естественным, и жизнь воздвигну от сна и тления, яко всесилен. Шестая. Узятый бы неутриманный, упавший китовой Твой прообраз Христе, что на покуты похования дав себе, быцем спокою, зевара вышел, так же варте свою, вартуйте недаремно и марно, а милость Божию низважали вы. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, биен был еси, но не разделился еси, слове яже причастился еси плоти, аж ибо разорися Твой храм во время страсти, но и та, ко един бе, поста божества и плоти Твоя во обоих, бо един еси Сын Слово Божий, Бог и человек. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, человекоубийственно, но не богоубийственно быть прегрешение Адамова, аж бо и пострадат Твоя плоть и перстное существо, но божество бесстрастно прибыть, тленные же Твое на нетление приложил еси, и нетленные жизни показал еси, источник воскресения. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, царствует ад, но не вечнует над родом человеческим, Ты бо полося во гробе державне животначальную дванию смерти, Ключи разверг еси и проведал еси от века тамо спящим избавление неложное быв, спаси мертвым первенец. Небо молницу той, что вызволил кровь побожных юнаков с полымя, умовили мертвых, бездых укладятся на ратунок нам, что спеваем ратовнику Божа, доброславленный Ты, слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Читайте. Дарное тепло самое сердце, Слава Тебе, слава дарное пекло, самое сердце приняло пробитого копьем ребро из огня. Ревнованное огнем, как мы спевали, Збавця Боже, благословенный Ты, слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Богатая мала была могила, бо, прийнявши в себе Творця, як безсонного, сталася скарбницею боского життя. На ратунок нам, що співаєм, Ратовнику Боже, доброславленный Ты, слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Единое неразлучное было родство Христово, и как и в могиле, и в раю, и за Отцом, и Духом. Да ратунок нам, что спеваем, Збавця Боже, доброславленный Ты. Стоп, стоп, стоп. Восьмая песня. Злякается со страху неба, няхай хистаются подвалины земли. Пусть бодом мертвяка уравняется той, что на небе живе и в могиле дивно ховается. Яго ж, юнаки, доброславьте, свято уславляйте, люди прославляйте повек. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Вы не. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Зруйнована найчистіша святиня, дивно було зруйновано скинію, вода пішла там другі, що в небі живе. Не пой, только читай. Зайшов до пекельних схов, його ж юнаки доброславьте, святи уславляйте, люди прославляйте повек. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Зникла одвага учнів, Язеп же з Ариматеї одважно діє, побачивши Бога усіх, мертвої голови, прошли, ховає його, гукаючи, його ж юнаки доброславьте, святари уславляйте, люди прославляйте повек. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. О суд новый, о милосердие, о невымолвное терпение, вось воли своей под землю ховается той, кто в небе живе, и Бог, яко шука не изневажается, яго же юнаки да прославляйте, святары уславляйте, люди прославляйте повек. Не рыдай, Не рыдай, моя мати, баччы в могиле того, что в мне чистейшего носила ты сына. Бо устал я и прославлялся, и подыму со славой без перапынку. Я Бог ты, что с верой любости тебе прославлять буду. Слава тебе, Боже. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Приди во рождении твоим не зазнала понад кроме болю, а была счастливой сыном надзвичайное значение. Коли бачите мертвым Божьему, слышим, что вы пронизаете сердце мое, и воскреснет, как я прославилась. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Земля покрывает воли мою, мать моя забрала пекельне. Примчать бачиш, що я оправдував кривавою лопатку помсти, бо ворога крижу пірадолю, і як Бог знову воскресну, прославлю Тебе. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Нехай радуется все створение, нехай веселятся вообще народ на земле, ворог пекло изневоленный, миром женщин, нехай не строкают, Пробачка Адаму Зеву, я спіхав изволяю, президента воскресну, святый Боже, святый Мости, святый народный, помилуй нас. Святый Боже, святый Мости, святый народный, помилуй нас. Святый Боже, святый Мости, святый народный, помилуй нас. Слава Иисусу и Святому Духу, теперь и сейчас и веки вечные. Аминь. Наисвятейшая Троица, милуйся над нами. Господи, очисти провину нашу, даруй, пробачь бесправие наше, благослови нас, и оздорови немощи наши, и имя Твое. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь и сейчас и веки вечные. Аминь. Ойче наш небесный, освятится имя Твое, да придет володарство Твое, да будет воля Твоя, как на небе, так и на земле. Хлеб наш щоденный дай нам сегодня, и выбачь нам провины наши, как и мы выбачаем виноватым перед нами, и не дай нам войти в покусу, але ратуй нас от Бога. Бог Твой, дарство силы, слава Отца и Сына, и Святого Духа, теперь во всех час на веки вечные. Аминь. Милуйся нами, Боже, по одной великой милости Твоей, молимся Тебе, выслухай и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молим за святейшего Барфоломея Первого Вселенского Патриарха Константинопольского, за всех во Христе братов и сестров наших. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся за наше братство, за всех православных христиан. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. О, Ты милостивый, возлюбленный Богу, и Тебе славу возносим Отцу и Сыну и Святому Духу, теперь во всех час и на веки вечные. Аминь. Премудрость Пресвятая Богородица, выратуй нас. Первенствующий без сравнения Серафим, без истления Бога самого суши Богородскя величает. Слава Тебе, Христе Боже, надея наша, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Владыко, благослови. Христос, соправный Бог наш, молитвами Пречистой Мати Своей Святославных, всехвальных апостолов и всех святых измилуется нами, избавит нас, Бог добрый, человека любный. Аминь. Во спасение Твое, Христе, Спасе, ангелы поют на небесе, и на земле спокой, чистым сердцем Тебе славить. Воскресение Твое, Христе, спасе, ангели поют на небесе, и нас на земле сподоби, чистым сердцем Тебе славить. Воскресение Твое, Твоему Христе Збавца, ангелы пеют небеса, и нас на земле удостой, чистым сердцем Тебе славить. О воскресенье Твоему, Христе, Збавца, ангелы пеют небеса, Нет, тут дольше. и нас на земле удостой, чистым сердцем Тебе славить. О воскресенье Твоему, Христе, Збавца, ангелы пеют небеса, Христос воскрес мертвых, и смерть твоего.